Sa ang. Sa ang. Nang wa she rai nga i, nu na gumhpraw lagu gu re gaw, ya she lagawt mu ai gaw, nang hpe nu galoi mung gumhpraw lu jaw jaw rai nga re le, hpa rai na nu na gumhpraw lagu ai wa ma? Hka jaw rit nu na gumhpraw. Nu yen u. N yen ai nu na gumhpraw jaw rit. Yen, yen, yen. N yen ai nu na gumhpraw bai jaw. Ya, jaw, jaw. Yen u, ding gai ndai u. Jaw. Ma nang ladu shalai wa nga yaw, gwi mi gawng ai hta. Gumhpraw lwan jaw rit. Nu, n jaw lu ai. Ya, jen ngai, masha sat kaw byin u. Gwi na zawn nga, kan ni gai kut taw nga. Hkungkap re lu, yin hkau, kachyin hkum sa re lu. Mungkan ga e, gara hku wa byin wa sa e, kasha lu ai pyi gaw she, shut masam sai lu. Dai ni na zawn ndai gaw, nanhte mung shawa masha law law hpe shaga nta ai lam gaw ndai hku, nanhte mare masha ni, ka ni hkai ai masha nga sai zawn, n hkai ai masha ni mung ndai gaw naw lawm na re ai. Dai re ai majaw, lama na n hkai ai masha ni, dai ni kaw nan yawng hkai ra na, hkai tawn da sai masha ni mung ga shadawn na, gumhpraw zawn zawn re, kadoi mahka kaw n lu mat wa lam nga yang, nang anhte hpe tsun u, anhte shingdu de sut du wa ni law law nga, nanhte hpe ra lam ni yawng a hte htuk ya na re ai. Hei, nanhte mare masha ni, dai ka ni sun bang galaw shakut ai hte maren, dai ka ni mangai ten du jang, nanhte dai akyu hpang hkam sha na re ai. Dai hta n-ga na, prat dep wudek nta ni, prat dep mawdaw sangke ni, TV ni, nanhte lu mari wa na. Myi manang wa tsun ai hte maren, nanhte ni dai ka ni sun bang galaw na matu, arang n lu rai yang, anhte ni dai arang hpang shapraw ya na, nanhte ra daram tsun, ra daram anhte ni hku na shapraw ya na. Chye na sai kun? Chye na sai. Rai tim, ka ni pru wa yang gaw, myit sadi dung ra, sadi n dung yang jang gaw, chye hte maren, nanhte ka ni hkai nna, ka ni pru wa ten du jang, hkrat ang ai daram, anhte ka ni hpe tawn la na, lama na nanhte hpe manu naw jat jaw ra lam nga yang mung, anhte bai jat jaw ra na, chye na sai i yang, n chye na lam nga yang, nang gaw ya mai sa na. Chye na sai law, ya yawng rai sa, chye na sai. Nanhte yawng a hte chye na nna, bungli galaw na rai sai re majaw gaw, nanhte lama hpawt ni hpawt di nan ja gumhpraw ra wa lam nga sai nga jang, nang nye marang wa kaw jahpan sa bang manu. Ngai shawng sha jahpan sa bang yu ga. Lawm lam she nga yang gaw, wan sa bang ga law. Sa bang yu ga. Hei, Atawng! Atawng! Hei! Awng, kadai wa gun she ngu yang? Hpyen hkring de wa, nang sa na ngu? Dap de bai lung wa na ngu. Aw, ahkang la ta ten htum sai. Htum gaw n htum shi law. Rai timung, ginjaw ai na, ahkyak ai nga shiga du wa majaw, bai lung wa na ngu. Dai nang hpe wa jahkrum ra nga. Aw. Nanhte hpyen la ni a prat n gai, n loi le. Madu hkum hpe matu, n lu matu ai. Nang yu wa tinang ngai hpe grai pyaw taw nga wa, ya bai lung wa yang nga yang gaw, grai myit n pyaw ai, awng galoi bai yu wa na rai. Ngai mung nang zawn she re la, hpyen la ni she, hpyen la prat she nga yang, ngai mung hkam sha chye masin salum nga ai she re ma, nang ngai hpe galoi mung dum nga yaw. E law, nang ma hkam kaja lam atsawm sadi tinang nga u yaw. Bai nna. Bai na, tsun le, hpa hte hkring ga? Nang ngai hta lai di na, kaga numsha ni hpe n mai ra yaw, shiga na yu ga. Hau wa kun she ngu yang, Atawng e, dai lam hte seng na hpa hkum tsang. Anhte hpyen dap gaw, hpyen num hte kanawn ai she nga ting, anhte yawng hpu kanaw zawn sha kanawn ai. Tsun ai ga hte maren, ga si tawng yang chyawm kaja le, shiga ngai ngai na yu, Atawng hkrai Atawng sat si mat na yaw. Atawng, hpa ni tsun taw nga ma? Ngai tsawra hte htung gaw, nang sha she re ma? Ngai gaw hpyen dap kaw nga ai. Nang gaw nta mare buga kaw nga ai. Dai majaw nang hpe ngai grau n kam ai. Dai lam hta sai na ngai hpe prat tup kam u yaw awng. Ngai kaji ten kaw na ya du hkra nang hpe sha tsawra yu ai. Ngai hpe kaga num kasha ni hte hkum shabung. Eda, kam sai ya. Eda, ngai na, eda wa sa nga ya. Wa, nu nam sa grau hku rai, tsun dan rit. Mai, nnu hpe, kani gun shalai ai mara hte, tara agyi ni htawng 17 ning jahkrat kau sai. Nu, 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 nu a hkam ga, n tsawm la, ndai n kaja bungli hpe, n galaw ga ngu na dai daram tsun ai wa, shi nang di na galaw majaw, ya wa Karai Kasang mari jaw sai ga re. Mai, kaning chye di na law ai. Ndai baw bungli gaw, lam lahkawng sha nga, rim hkrum yang hkrum na, n hkrum jang mung, lawt jang sahte kaba byin wa baw re. Hpa hkum myit ru nga sa, mai. Ya na nu htawng kaw na gara hku lawt wa na ngu hpe sha wa shakut sa na. Kai, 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 ma, n hkrum nga sa yaw. Ya, n hkrum. Hpa a shawng, hpa hkrap daw a hkau si mat wa ai. Mare ju an hkum u yaw, anu htawng hkra na hkrap daw nga re. Hpa, anu htawng hkra mat ai aw. Awa, anu htawng hkra na hku na nhpu ni shaw na, n mai shaw na, ngu tara anya sai ngu. Tsawng law, mana rup be tsawng nna hkum rawng nga na, nang hpe ngai shangai da ai kasha re. Shingmang ba ai ma kawa ai nga, ngai a sara hkum sa galaw nga nang. Wa ngu hpaji jaw hte rai nga mi, pawt hkai pawt sindawng. Pawt sindawng ai nga hkum tsun nga nang, nang ya katu sha na? Nta bungli gaw hpa n kam galaw, wora zawn zawn, ndai zawn zawn, ndai she hta magra na zawn zawn, wora she hta magra na zawn zawn, gumrang mat ai mawa zawn rai nna gaw, ya mung nang hkat bung seng na wa n rai i? Wa mung ai chyi sha gaw, wa mung ai hkum kren kren nga na she rau, chye nga na bai tsun daw sai. Seng Lawt, nang mani jin jin ai na hkum nga. Nang ndai zawn sha sha nga nga yang, lani mi atsam sha katu sha na yaw. Nang asak galu na lam a n re. Ngai nwa kani bungli galaw ai ngu gaw, anwa ni a kan bau magam bungli hte re. Nang zawn rai na kani lu nga yang mungkan ga n nga grai na sai, nang galoi matsing dau dai. Jaw sara wa e. Hpa ta? Dai hpaw sha nang gu n nga sai, nhpraw jaw yu. Gumhpraw? A ngai gaw gumhpraw lap mi mung n nga gaw. Kai, kai, kai. Htingbu ni kaw na, naw hkui shadu tawn u le. Ya shata htum jang, lahka shaw ai shaloi, bai jaw ga le. Na jawng sara sabai hte anu ni n law sha nga le, kaga bungli tam na hku myit yu. Ngai mung shani shagu dai, sumru na nang baw byi hpraw mat wa sai. Ngai kaga bungli hpa n chye gaw, ngai chye gaw ya ndai laika sharin ai hpaji sha chye gaw. Ya ndai gaw yawng yawng galaw sha taw nga, kani sun jaw galaw na hku di yu. Ha, kanu, kaya kahpa nga nna, jawng sha langai kani sun galaw ngu gaw, tsun mi hkum tsun, masha ni na yang, kaya kahpa re. Kaya taw nga, nang matsan yang kadai n jaw sha, an gaw kasha law law lu ngu matsing dau. Na jawng sara bungli hte pat tup lu su na n re, kani awng jang kalang ta lu su na re le gaw wa. E, nang tsun ai mung jaw ai. Ngai manaw manang ni hte naw jahkrup yu na li yaw. E, sa su, sa su, jang hpraw lu hpang hkap na. E, e. Ya n ra gaw nyam nga i hkau. Jai loi nyam law. Wa ma n tsu le i. Sak galu si wa rai nga le hkau e. Dingding rau kaba hkyen na kun nga sun nga ai shada. Seng Lawt, nang nang gaw she kani lu nga i? Nye kasha e, nang masha kanawn shut sai. Mung ra, nang nye kasha shasen ya re. Nang nye lata katu sha na yaw ndai. Ha? Aku, nang masha hpe shate tam ga hkum shaga yaw. Na kasha ma ngai woi shaten ai, shi ga shi sa lu re. N kam taw san yu. Nang kani sun galaw kadai hpa n ngu nang hpe. N galaw ai taw. Myit yu. Hkai a le, ndai shara gaw, ndai ginra gaw, kani hkai hpa baw lak lai. Nang gaw hkai ai, na kasha lu ai. Nang hpaw tsun na ma? Ngai tsun na, kani hkai ai gaw gumhpraw lu ai, kani lu ai gaw gumhpraw sum ai. Dai hta grau nna pyi manghkang naw shalaw ai. Ai n rai yang gaw, si pyi si wa na, nang chye i? Anhte kani mari lu ai ni n nga yang, nanhte kani sun galaw ai ni, dut lu dut sha ai ni, hpa shang gumhpraw n nga ai. Chye na ai ku? Dai majaw, lu ai ni nga ai zawn, nanhte hkai ai ni mung nga ai, nanhte hkai ai ni, dut ai ni nga ai zawn, anhte mari lu ai. Nang hpa mara ngu na lam n nga, ngai n lu n kadai lu na, nang lu na i? Nang mung n lu, na kasha mung n lu rai gaw, nang hkai kani yaw, kaman ni la rai sai. Chye na sai n ai. Kai wa mai sai nang. E, nang tsun ai grai jaw ai. Rai tim, ngai gaw kasha shingtai ndai langai sha lu ai re. Shi hpe ngai kani ya n shatai shangun mayu ai. Nang nye ntsa grai chye na matsan dum ya rit. Nang mung ra e. Ya na zawn si mani ga ngwi ga pyaw hte, rai gaw grai htap htuk ai rai nga. Kai, Seng Lawt. Nang mung na wa hkam na su. Yang na galoi gumsa. Ning taw ba de hta byen dat mung tut na. E, nang mung ra e, nang ndai zawn e nam, si mani ai hku sharin shaga ya grai chyeju dum ai yaw, ya an wa naw wa na. Salang gumjat, tingnang na kashu kasha hten na gaw hkrit, manaw manang e na kashu kasha hten na gaw n hkrit, kaba dik tam lada la ai tsawra myit wa i. Ndai nye daw ba ra mi tsawra myit n nga ai. Myi hkrai makrim ai e, dai ni gaw lamu mung na rai sa ma, ni sa naw sa yu ga. Nye manang Seng Lawt na kana hpe rai nga, nzawk mung naw sa sa yu na re, dai ni ting ni kya na re. Nang ngai lama mi tsun ngu na, dai ni gaw nhtoi kaja, wunli kaja re majaw, nang hpe lama mi tsun na ngu na ngai sa wa re. Raw tsun u, ngai n rau ai. E, nang bang de sumtsawk byin ai lam ngai chye. Nang sa wa gai da da mayu ai. Hku du na masat shasin hkum galaw, dai majaw nang hpe ngai matsan dum ai. Dai majaw, nu na kana matai u, ngu na nang hpe ngai tsun mayu ai. Nang n kam ai. Hkum shaga, ngai n kam dat ai. Rau gaw, mung tsaw, mung tsaw, hpyi na ngai re. Galoi rai tim shi hpe ngai lang nga na. Nang zawn rai kani yang, nye kanau hpe mung jahten ai. Marang htu yang hkang shalaw hkawm. Mungkan shali, n-gu shama, masha hpaw zaw. Masha hpaw zaw hkum tsun. Nang hpe ngai hka hpyi n ai, sumtsaw masai hpyi ai. Shingten she chyang, shingta she chyat hkrai nna, lu shakut taw nga gaw, htawm hpang prat na ma ni, n lu lu n ga, ngai mahkra lu na ngu na shakut taw nga, hkrit taw nang chye dang. Dai ni ngai hpa n chye na? Nang chye n ra gaw, dai ngai intro shang hte re gaw, gumhpraw manga sa ra na, tsun hte re gaw. Mi u na tsun u le? Nanhte ga ni yang hku gaw, grai hkrit ra yaw. Ni jaw jaw tsun ga ngu yang mung ngai, amyu mare ti le. Maw. E, hkrit tang. Anhte kani na bawnu gaw, computer hte pyi n dep ai yaw. Nang hpe ngai gumhpraw shaw jaw nna, galaw shangun da magam bungli grau hku rai nga ta? Ei, Lauban wa e, grai masat sa. Lai wa sai re bat hta nang an hkawng, o bum ka hkan na, mare hkan, bum hkan hkan yu soi, kai ka ni gaw, kai sit tsawm ai, hpun ni ma kai bawng tsawm ai, dai majaw dai ni gaw, masing masa kai hkrang na, tai nga e. Rai sai. Gade n na jang, kani mangai ngai wa sa na re. Dai majaw, dai ginra hkan pru ai kani yawng hpe, nang kaw na atsawm hkan hkawn. Hkan hkawn nna, lamu ga shut de, kumra na htaw sa na re. Dai majaw, ya teng nang kaw dai bungli ni, hkyen jang sa ri lu. Mai sa, sa, du wa. Nang kaw bai matut na hten hpe. Ya nang kaw la nta kani makai, katsing dai ni hpe, ndai lamu ga shut de sa sa hpe lam gaw grai shachyim, ya na shiga grai hkrit ai. Nang kaw la nta ai, nang kaw shaw nta ai. Gumhpraw American dollar 1 million ai. Dai majaw, nang gaw grai sadi mu ngu ngai hku na kahtap na, sadi jaw mu ai. Mai sa, kam rit, Sadu wa. Ndai kani ni hpe dingtawk na maw na, anhte manghkang nga hkra shalai na ngu ngai sadi jaw nngai. Eh, nang gaw hpe ngai grai kam ai. Rai tim, sadi maja de hkawm sa ai ngu gaw n shut ai le. Nang hkaw mung nye ntsa, sadi dung ra ai. E, anhte a magam bungli ndai awng dang wa jang, nang hkaw a akyu hkam sha lam law law nga na re. Kai, nang hkaw hku na ra lam nga yang, ngai hpe galoi mung matut n hkai. Na sai kun? Na sai, sara wa. Sara wa atsawm na sadi na, naw hkawm sa lu, ya. Sara wa hpang kani hkawhkam kaba nga na masha ni grai tsun taw ai law, grai mying kaba taw nga. E, re law, sara kaba e, dai mungkan a nang hpa masi mawan gasat shamyit hpung ni, sara kaba nang hpe grai hkan tam taw nga re lu ya ten hta. Nye ma ni, nye matu hpa kamtsang, sai nang ngai grau jen na se, kani hkawhkam janmau hpe ngai gup di nga taw nga re. E, ndai ginra hkan chyawm ngai n tsun mayu. Nanhte a sara wa makoi na mungkan law law nga ai. Ngai a matu zep kau hkum tsa, zep kau hkum tsa. Dai ni na masing gaw, nambat lahkawng lang na, labu pan majan masing rai nga ma li ai. Ndai labu pan majan hpe 1990 ning, 91 ning kaw nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, Ginjaw Komiti a lam woi ai hte maren, matsun hte maren, gasat shamyit pat jasan sa wa ai hku re. Labu pan kani majan ngu ai hta, kani hpraw kani chyang, hkai ai, lusha ai, dut mari ai, lam mahkra hpe pat jasan sa wa ai hku re. Dai ni ndai lang hte rai yang, dai ni du hkra rai yang, 10 ning jan na mat wa sai hku re. Ndai zawn 10 ning jan na mat wa ai hta e, mung shawa hpe e anhte hpaji n jaw nna, sadi n jaw nna anhte pat jasan sa wa ai lam, gasat shamyit sa wa ai lam n re. Lai wa sai 10 jan ning kaw nna galaw nga ding yang, matut galaw nga ai bungli hpe matut nna, grau grau nna maden ai hku gasat shamyit sa wa ai lam rai nga ma li ai. Kani hpraw galaw ai, kani chyang hkai ai, dut mari ai, hpaga yumga ga ai, ndai lam ni mahkra hpe, gara shara ngu ai n re ai, yawng mahkra hkai ai shara mahkra gaw ai anhte ginra mahkra hta e anhte gasat shamyit sa wa na hku re. Dai ni anhte KIO ginjaw hku nna, ndai nanghpam kani hpe gasat sa wa lam sha n rai, mungkan ting hku nna, dai ni UNDCP hku nna mung, ndai kani hpraw kani chyang hpe gasat shamyit sa wa ai lam hta e, anhte mung, anhte hta akyu yawm nga ai, dingbai dingnga jaw nga ai kani hpraw kani chyang hpe, atsai awai gasat shamyit sa wa na rai nga ma li ai, ngu nna, dap shawa ji nban yawng hte share shagan manaw manang ni hpe e, nye a mungga hpe ndai kaw e hkungding dat nngai law, grai chyeju kaba sai. Bro, labu pan gasat shamyit masing galaw na chyawm, nanhte mare buga na kani sun ni chyawm yawng hkyen hkrum na nga ye? Kaning chye di na la? Ndai masing wa masha salang ni tsun ai hte maren, anhte nga ai buga sha n-ga, Jinghpaw mung di na labu pan ni hpe gasat shamyit kau na masing kaba rai nga. Anhte hting ai ga de gaw, kani gaw n hkai re wa, kani shang wa majaw, manaw manang ni, si ni gaw si, htawng rawng ma ni gaw htawng rawng ma nna, prat hten ma ni grai law ma sai. Nye num kani tsawmra hkai shara re ai. Bai na, nye a sumtsaw tsang a kanu kawa yan mung, kani tsawmra hkai re ai. Dai ning chyawm katut sha sai. Jeng, kani hkai ni chyawm gaw, sumsa lam tsawmra hkrat sum mat na hku rai nga i. Ntsan mi yawn hte rai mat sai. Mi hta n dawm hta wa. Shanhte kani shachyen grau hkrum gaw, dai ning sha rai nga ai. Dai hpang gaw, rem lu rem sha ai, hkai lu hkai sha ai, ndai lam ni hpe galaw mat mai rai nga ai. Nye wa mung kani a majaw hkrat sum mat ai. Anhte mungdan sha n-ga, mungkan ting hpe akyu n jaw ai ndai kani hpe gaw, ngai mung grai myit machyi ai. Moi, ngai mung, mare nga shaloi kani ya tai nna, nye sumtsaw jan ni kanu yan kawa ni myit n hkrum majaw, ndai hpyen dap de hprawng shang wa ga rai nga lai. Re lau, hkau saw jun ai. Anhte mare na manang ni mung dai hte maren sha rai nga ai. Kani a majaw, hpa bungli mungga galaw, kanu kawa ja sutgan arung arai sha, hta dut sha, lagu dut sha re nna, myu hte mungdan a matu hpa akyu n rawng hku sak hkrung nga ma ai. Grai lahpawt lama she re wa. Dai majaw she, ndai nanghpan tsi mawan, ndai kani hpe mungkan masha yawng a hpyen nga na, yawng chyawm gasat nga ma gaw i? Ndai labu ban gasat sanit hpung hta ngai nan sham lawm na. Tiyang she, nye kani yan katsa mung, shi kasha rau ngai hpe myit hkrum wa na nga, n re manang wa? Nang gaw tsun ai shiga dai teng ai i? Teng ai law, Garma. Ya, hpang na bat hta, ndai Myen mungdan hta nga kani sun ni yawng hpang hkyen kau na nga na, mungdan a asuya hte ndai simsa lam ra da anhte rawt la ai asuya ni rau myit hkrum let, ndai labu ban ni, nanghpan masha hpang shamyit na nga shiga hpang de teng ai tengman hku na na wa hku rai. Nang hpam labu ban sanit hpung nloi zan de hpung de wa. Ngai rang da jang gaw yawng sum ma na sai. Kadoi la ga nga yang, kani si magai n gung shi. Grau di sa na. Grau di sa na. Anhte grau di sa na. Kai, ma yan. Ngai hpaji jaw rit. Ngai hpaji jaw rit. Ngai n chye myit wa di sai. Mungkan a nang hpam tsi mawan gasat shamyit hpung ni, dai ning gaw hkai tawn da kani yawng hkra hte hkyen shamyit na ai sai, dai majaw dai ning gaw nsi nsa, hkra hku num kaja nan rai sai. E, langai mi gaw nga, lai wa sai shaning hkan hkai tawn da kani ni hpe yawng hkra hte anhte mari kahkyin, mari kahkyin nna, shim lum ai sharang rang kaw makoi tawn da na, masing masa kaja wa hte rau, maigan jarit de anhte htaw shai yang, n kaja na i, Sadu wa? Nang jaw hpaji de hkrak ai. E, nang jaw hpaji de maren, ya kaw na kani katsing yawng hkan hkawn, grau nhtawk ai yawng shaw na, ya hkan gaw, na sai. Mai sa, Laban wa. E, kanau. Oi. Oh, npu de she rai nga ai. Hkam kaja nga ai. Ja nga ai le, ya. Oh. Wa he nga ga na du wa n ta, ngu ngu. Ah, ndai machyu mi lam hkum ai ga rai nga law. Oh. Ndai labu wan kani hpyen hpung ni anhte ginra de du shang nna, kani yi ni tsawmra jahten kau ya na, yawng shamyit kau ya na nga ai shiga mi na n da nga? Ah, hpu ba, ngai gaw hpa nga shiga n na le, taw na n hkri ma brang awng langai mi mung, shanglawt hpyen na magam gun langai mi shi re gaw, ngai kanu kani sun galaw mung shi chye chyalu re nga, shiga sha gaw shana na re law, hpu ba. Rai na rai sai, na kasha hkri brang awng mung she nga ai gaw, lama teng yang gaw shana na re. Ngai na da ai shiga gaw shadam she rai na sai. Rai na re, rai na re, hpu ba e. Masha ngu gaw byin ai gaw, lahkam mi sha bai tsun mat wa gaw, dawng mi nga baw shiga shadam she re law. Dai hku she rai u ga. Rai wa ngai naw wa na yaw, kanau. Ai lau mai, lau mai, lau. Maw na na labu balaw ni ngai hkrawt na kalang na dem na na sa ya. Kai chyeju kaba sai yaw, Seng Ja. Chyeju dum n ra gaw e, Seng Ja maw nang tsawra myit de galaw ya share mai hkaw, n re hkaw. Nang ngai hpe hkum shala yaw, nang hpe ngai galoi mahkan lahtum ai nang n shari nga, kadu hta na taw a. Nawng e shala n re, kaja wa tsun e lu. Nang na, woi, shala na i, shala na i, shala na i, shala na i. Kai jap ai le nang. Ting dai nang. Na, num ta he ting kai jap ai, hkau na sadi yaw. E, nye ta gaw num lata ting kai jap ai, chye dan tau, ya, sing. Na, hkau na sadi yaw. Madat sha, dai hta gawm chyi na. Na gara kai jap ai ga shi. Maw brang awng dai, nawku shingkra de si taw hku na nang taw. Ngai kai sha na sai hkrat sai. Koi ngai ma kai sha ra, ngu ma jaw sha yaw. N sha ai, nang lam du la sa ne, ngai brang awng lam du la sa re. Nang lam lam ju ai hpyen la hpe ngai kala mi n mu ga. Brang awng ngai naw wa sa na yaw. E la, e la. Ngai naw nga jaw. E, e, mai sa. Kaga, seng jang, seng jang. Kawng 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 kai jia. Kawng sha. Nang la n re brang awng. La ting shen ji lo. A, hpring n re ma. Ndai hku n shaja yang, mahklawng hkum pru ga le. Kanu kawa mung n nga shara gaw nang jam jau taw na lu. A, ka, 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 ka. Brang awng, nang gai machyi taw nga mahklawng na gai pru shat hkum sha shi yaw. Na hkring ai. Coffee de muk la wa jaw na yaw. Hello. Grai chyeju kaba sai yaw. Dai chyeju dum ai ga bai tsun wa sai. Nang hte an a lapran hta chyeju dum ai ga galoi hkum tsun, tsun mat n ra, gai na jin wa sai ngai. Hello, hello. Ya na galoi n tsun sai law. Nang seng ja gara madang du taw sa le? Gara madang du na ma? Shi hte ngai kanawn ai gaw manang zawn sha re ai. Chyi byin bai byin ai dai gaw, ngai dai ga bai chyi byin n hkap la. Na ntsa seng ja hku hkau taw, grai tsawra madang hte rai taw nga me. Nang n sha u, n sha u ai sumrai yaw. Nga ga ma kachyin chye n na tsun ai, gawm taw na du. Rau nye sumsawk nga ai, shi mying gaw Seng Tawng da. Shi hte an hkawng grai tsawra hkat ai. Shi gaw nye sumsawk alat n re majaw, an hkawng la hkat na madang kaw du hkra gaw, ga sadi tawn da hkat ai. Dai majaw Seng Tawng hpe ngai manang kaja langai hku sha hku hkau hkat ai. Na sumsawk nga seng jau n tsun dan u taw? Hkum mai tsun dan ga le. Tsun dan na jang shi kaya mat ai sha n-ga myit n pyaw mat na nga le. Seng ja prat maw matsan shen e rai nga i? Ndai prat hta nang zawn e sadi dung ai la gaw, grai taw mat sai. Hpan dai yu ku. Mungran de nga, hkaw na garan laika gaw gaw chye nga ni? She teng le, ku e, anhte moi prat hte prat, ji woi ji wa prat kaw na htu sha mat wa, ya dai ni du hkra, i ga shi tup re. Ya ndai hpe, ngai yang bai nu nwa galaw sha u nga na jaw dan da ra nga. Nang n kam daw nu nwa wa san yu la. Ya na lu nwa gaw kanang nga ga jang. Mare makau na lup wa kawng na, lup kata kaw na tu u kata kaw re. A, manang ga kasha, atsawm sha tsun nga yang e, hpa na manghkang wa n gale wa na kun? Hpa manghkang n nga, ka mu. Nu wan wa na kasha, brang zet ngu kasha ndai ngai, ai chyu hkra nga. Dai majaw nu wan wa ngai hpe ginhtawng jaw dan da ai. Garan ai ka buk re. E, dai ni ngai kani sun mung n lu galaw re majaw, ya kani majan hpyen ni mung bai du na nga. Dai majaw hpang de grai yak na tsang ngai grai gaw n ja ndai hkaw na hpe. Nang ku hpe re na ndai joi lahkawng de galai ya re ku e, kam. E, rai sa ngai mung ya dai ning gaw kani bai mat na nga majaw, ngai mung kani hkan mari na pyi myit nga, ning na a sha kam rai sa. E. Shaloi jang gaw, tam sat htu la ga i? E, mai, mai. Hpa bro, nang nanhte buga de kani wa hkyen na, nang grai pyaw taw rai nga i? A, she pyaw law. Mare buga du jang, nye sumtsaw jan rawt mung hkrum, nye nu rawt mung hkrum, gade pyaw na ngu. Nang pyaw taw ram seng jai nang gyin jaw ga u, tsam taw na rai nga le. Rai tim hpa n tsang ra, ngai lit la kau ya na. He, Zau Jun! Nanhte tsun ai nye na mying lawm ai. Ngai bai hpaw shada na re, tsun yu, Zau Jun! Aw, seng jai nang hpe ngu jaw lam hpaw n tsun de lu. Seng jai nang grai tsaw mai lam, nang grai myit su lam hpe tsun ai she me. Bai nna, hkau bra awng hkaw yan, kani majan sa ma yang, seng jai nang hkau bra awng hpe dum taw nga na ra ai, ngu na tsang na tsun ai she me. Huh! Dai nang tsun da ai. Kai seng ja, ai naw hkawm sa wa sa na yaw. Anhte hpyen hpung wa matu hpyi hprum hpyi ngu nang rai ma tsun na yaw. E law, Anhte hkawm sa lam hta atsawm shadi na hkawm sa mu lu yaw. Atsawm shadi na hkawm sa lam. Zau Jun, nang ngai hpe hkum agya agya re yaw, dut sha na da gaw. Myit rum share shagan manang ni, dai ni gaw, anhte KIO ginjaw a masing hte maren, nambat lahkawng lang ngu na labu ban majan hpe rawt sau na matu, hkrun lam rawt sau sa na re. Ndai majan masing gaw, anhte KIO mungdan asuya hte hpunau hpyen hpung rai nga ai NDAK, ndai hpung masum myit hkrum let masing jahkrat sa wa ai magam bungli langai mi re. Dai re ai majaw, Wunpawng mungdan kata ginra shara ginhka ai lam n nga ai sha, kani hkai shadut ai ginra yawng hpe matsun hte maren, gasat shamyit sa wa na re. Ndai shara nkau mi hta e, kani hkai shadut ai lam hpe laknak lang nhtawm, hpaga kaba hku na e galaw ai shara ni nkau mi lawm ai re. Dai re ai majaw, dai shara ni hta n myit mada ai gasat poi ni byin wa chye ai. Dai majaw, anhte hkawm ai sa ai, hkring ai sa ai, yup ai rawt ai, lu ai sha lam shagu hta sadi maja let hkawm sa wa na re ai. Ndai nang hpa malu masha gaw, mungkan mungdan shagu hku na mung, nawku makam masham hpung shagu hku na mung, amyu baw ba shagu hku na mung, n ra sharawng ai malu masha re ai majaw, anhte galaw sa wa lam hta Karai Kasang lawm ai hte, anhte a masing, anhte a magam bungli awng dang ai lam lu la na re, ngu nna e tsun mayu ai. Dai majaw, anhte ndai hkrun lam galaw sa wa ai magam bungli, hkrun lam hkawm sa wa ai lam shagu hta, tinang hta ang ai magam bungli, man ang ai magam bungli yawng hta n hkrit n tsang galaw gun hpai sa wa ga, ngu nna e tsun mayu ai. Yawng chye na n rai i? Mungkan masha ni a ngwipyaw lam hpe myit tsang shangun ya. Mungkan masha ni a galu kaba lam hpe jahkring shama, jahten sharun ya, shawa yawng a hpe kani rai. Shinggyim hkumhkrang ni hpe jen sa mahkra shi di ya. Masha myit masin hpe akyang hten hkra galai shai ya. Jam jau jaw ai, matsan shangun ai, Wunpawng myu sha yawng sadi ga. Kanu kawa kahpu kanau myit hkrum hkra jahten ya, hten kaba. Kunhting hku kata hta myi pri hkra, yan shangun ya, dai ni, yu ting a hpyen kaba, amyu, rawt jat wa lam shingdang ya, Wunpawng myu yawng a hpyen, anau ni yawng ya jang rawt malan ga. Mungkan masha ni a ngwipyaw lam hpe myit tsang shangun ya. Mungkan masha ni a galu kaba lam hpe jahkring hkrang ni hpe hten za mat hkra shi di ya. Masha myit masin me, akyang hten hkra galai shai ya. Jang jau jaw ai, matsan shangun ai, Wunpawng yu sha yawng sadi ga. Kanu kawa kahpu kanau myit hkrum hkra, jahten ya hkyen kaba. Hpun dinghku kata hta myi prwi hkra, yawn sung ya, dai ni, yu ting a hpyen kaba, amyu rawt jat wa lam shingdang ya, Wunpawng myu yawng a hpyen, anau ni yawng ya jang rawt malang ga. Anau ni yawng ya jang rawt malang ga. Anau ni yawng ya jang rawt malang ga. La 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 la. Hpyen la, hpyen la, law dai law, law, law lai law. A la la la. A la, ma ni ma la. Kaba ni na ma la, sana ni ma gaw, hpa baw sana ni gaw. Kaba, kaba, kaji, kaji la. Lungu si zaw zaw, pa zau, pa zau, zawn zawn baw lawng law. Me me, ngai na kani yi gaw ma sai, ngai na kani yi gaw ma sai. Hong Kong, Hong Kong ma galaw ra sai. Dai ni na ma gaw ngai na kani sun na ma gaw grai kaja law, asun na ma gaw grai kaba, ndai na, hpa n byin jang gaw lauban kaba rai sa law, o, lauban kaba. Karai e, ngai na Karai e, ngai hpa na ma karung la law, karung la law, karung la law. Ndai kani hpang byin na matu, hpyen la ni ma gaw hku lai shangun, nang hku na ma lai shangun, nang hku na hkung hking da law, hkung hking da ya law. Lamu e, aga e, namai kumla nang kaja sa, karung la mu law, na kani naw hpang byin na matu karung law. Wa, hpa baw byin wa rai wa? Hpa baw byin ai gaw, galai hkum tsun hta. Htaw, anhte kani yi de, hpyen la ni tup rai na kani sun yawng jahten kau na maw sa ma ai. Hpyen la ni du sai. Ya wa gara hku di na rai? Gara hku di na kun, wa grai myit ru nga law, ma e. Kani kadoi ga ngu yang mung, kani gaw galai n kung. Wa lama mi gaw myit lu nga ai. Ndai kani majan hta, ma sumsaw hkri brang awng lawm wa na rai kun, naw wa sagawn su su ma. Wa baw di na ma? E, lama hkri brang awng lawm jang gaw, an wa ni a kani sun hpe n hkyen kau ya na matu, shi a seng ang ai lahta de na salang ni hpe, shi hku na loi mi tsun ya na, nang ma naw sa shatsam yu. Lama ja gumhpraw ra jang mung, awa shaw jaw na naw hkum tsang. Ha wa, ngai hkrit ai, ngai n tsun kwi ai. Brang ngai hpang yu kaji ma na ngai tsang ai wa. Ha, nye kasha e, hpa baw hkrit tsang ra nga a ta? Brang gaw na sumsaw n re i? Brang awng n dum jang gaw, an wa ni a kani sun gaw manu mana hten sa wa na aten rai wa sai. Dai kani sun hta an wa ni arang gade bang da ngu nang chye gaw, dai kani ni lu dut la yang she, gaw na nu htawng gaw hkrat taw nga ai hpe, wa hkye la na, lawt lu na rai nga le, nye kasha e, hkum tsang, sa su. Lama, nye kasha nang wa jahkrum ai lam masan sa wa jang, awa nan hpe dinghku de ya na, hkungran boi kaba dik ai hku galaw ya na, hkri brang awng hpe wa grai tsawra ai re. Htum hkra tsun na awa, hpu mung n hta ya na. Kai, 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 wa tsun su. Yaw. E le, ngai sa yu na, lama lawm jang, naw tsun yu na yaw wa. Dai hku rai rai nye kasha. Nye kasha atsam gade nga wa jau kaw na chye da sai gaw. Hkrai hkrai ahkying n nga ya, lawan she sa su, mare de hpyen hpung ni du jang, ama ni n loi na. Bai, ra ai kaw langnam du wa, gumhpraw jaw dat na. Bai nan dai hkri prang awng hpe kumhpa ma, grai kaja baw mari jaw dat yaw. Shing rai na, lawan bai nhtang wa rit law, awa manu mana shiga madat mayu nga re lu. Karai Kasang wa e, ndai lang sha gaw, mara naw raw ya rit law, naw hkyem sa ya rit law. Ngai hpang jahtum rai nu ga, hpang de n galaw sa na. Kani majan re, kani majan gaw, anhte sanat hte gap ai hta grau machyi ai majan langai mi re majaw, kani ndai hpe myit hkrat tsai ra anhte, hkyet na, baw kaw na, mung sha ni hte, ga li ga law lam, jahkrit shama lam, sanat hte chyi gap ai lam, lagu dagu lam, tsep kawng kau lam, yawng chye na i? Grai sa mai langai he sa wa nga lu. Hpa taw, nang galoi du ba? Ngai na hpyen hpung kaw lawm ai nang ga hku chye ai. She chye law, na shiga ngai galoi mung sakawn taw nga le. Nang rai dum ai sai i, ngai gaw n sa sai aw. Hkum rai dum ga lai atawng e, ngai mung nang hpe galoi mung dum nga re ai. Ya ngai byi naw dai na de, nang du ni gaw hkang hpyi na nang kaw sat chye ai nang ngu taw nga. Re, dai mung ngai nang hpe mara dat ya sai. Aw, awng. Ha? Tawng, hpa gaw tsun la? Nang hpe ngai ahkyak ai lam mungban yu na sa wa rai le. Hpa laklai shiga wa tsun na ngu, grai tsun la? Tai ga, tsun. Ndai lam hpe seng na, ndai gaw tsun yang n hkrup ai. Sara mi gaw tsun ga le. Ahkang hpyi mai n ni? Mai le, ngai ahkang naw wa hpyi na yaw. Ndai lam hte seng na ngai, ja na salang ni hpe n tsun kau e, tsun ding lu na n re. Ndai labu bang Smith matsing gaw, mungkan ting madang hku na galaw re ai taw, tinang kanu kawa, ginjing hku a kani sun nga nna, anhte ni shangam da lu na n re. Ja gumhpraw jaw ai hpe mung, anhte ni hkyem sa n jaw ai. Mu ai kani sun yawng hpe, gasat kaw na, nat kaw na, hkyen kaw na, baw kaw na, dai wa anhte lit re. Dai hku re yang gaw, gara hku mung, n lu jahkrup na hku rai sai i? Re ai taw, ndai kani gaw mungkan ntsa hta hkrit ra hte htum hpyen re ai. Kani hpe lusha wa matu gaw, kap loi ram, di kaw na matu yak nga ai taw. Oh, kani a atsam mung, daram she rai nga i? Re ai taw. Kani hpe gaw, chyam na pyi naw, n mai lusha nga ai. Kani lusha a majaw, mung sa lam, hkang kaja lam, sut masa lam, ndai ni gaw, dinghku kata hta, n mu mada sha, gawng gawng hkrat sum wa ai nga. Re le i, nang tsun ai majaw, ngai ma, chye na wa sai. Anhte ndau mung, kani a majaw, shani shagu myit ru jam jau ra ai. Dai gaw Karai Kasang ari jaw ai rai nga. N kaja hku galaw yang gaw, n kaja hku sha matut sha na re da. Kai naw wa na yaw. Dai, nang na matu kumhpa re yaw. Yu wa sai. Na wa hpe ma, tsawm sha chye na ga tsun dat yaw, taw. Gara hku na lu shakum ai dai, dai nye kahkri hpang u, ngai shi hpe kahkri taw na ngu re. Gumhpraw jaw na rai nga le. Ha? Kaning na lu shakum ai? Anhte hpe dai ma, yu kaji dai. Gumhpraw law law sumpum jaw na ngu na n tsun ai na. Anhte hpe yu kaji sawm ai i? N re wa, Brang Awng gaw, wa shatu hku kaji mi byin n re. Shi a magam lit hpe grai hkungga ai, hpyen la ngai she re. Bai nna, shi lahta u na, du kaban ni u, rit kawp tara hpe grai lang ai majaw, n mawm jahkrup ai da wa. Gade ram rai dum ai la re dai. Dai kaji kajaw sha sha shakrup shu na pyi, gade ram naw tsun ya kadai. Ya ngai shi hta na du salang ni hpe naw wa jahkrum na, ngai nan hpe hkungran poi n galaw ya lu sai. Brang Awng hpe mung galoi mung ngai n jaw sa sai ngu matsing mu, pyaw. Ai, langai naw matsing dau. Nye kasha naw matsing dau. Dai Brang Awng ngu ai wa hpe, an wa ni nta galoi mung ngai n mu mayu ai. Chye na ai, matsing dau. kani e hte seng nna n shet na matu, ngai hte sa jahkrup ai lam gaw n mai byin lu ai. Ndai lam hte seng na n jahkrup yang kaja na rai hkawm myit su ai. Du kaba e, ndai lam hte seng na, ngai hpe naw matsan dum ai hku naw myit yu ya rit law. Tsep kawp, dai gaw n myit ya lu ai. Ndai labu ban gasat shamyit masing hpe, anhte hku na gaw tup hkrap hkrang shapraw galaw sa wa na sha re. Kadai hpe mung hkyam sa n jaw ya lu na re. Ya nang hkawm myit su wa ndai zawn e sa jahkrup ai lam pyi gaw, ngai hpe roi ai hku nan pyi rai sai. N re, du kaba, n re, dai hku hkum myit ya, ngai grai tawngban nngai law. Nanhte kani hkai ai ni a majaw, masha ni, nam hpawm tsi mawan, yin kap ya byin nna, machyi makaw ana ahkya, zingli amyu myu byin hkrum wa sai re. Dai sha n-ga, rui ajam jau amyu myu hkrum nna, hpang jahtum shan ai prat, hten za ai du hkra, byin mat wa ai ni hpe, hkawm myit su nan chye nga kun? Kani lusha ai ni gaw, hpang jahtum tsi la n lu ai bawk, AIDS nna ni kap wa chye ai. Na wa jang gaw, anhte amyu sha yawng, mungdan ten anhte jam jau nna, maigan mung maden ni a mayam prat de anhte bai du wa lu ai re. Dai majaw, KIO gaw ndai kani hte nam hpawm tsi mawan ni hpe, Wunpawng mungdaw kata gaw, opium free state byin lu hkra, atsam dat shakut ja sa wa na matu, dawdan tawn sai re. Kani a majaw, Miwa mungdan daram kaba ai mungdan pyi, lai wa sai aten hta, mayam prat de dum mat wa yu sai re. Kani hkai ai, kani lusha ai ngu gaw, tinang a matu mung, tinang a kashu kasha a matu mung, hpang jahtum, tinang a amyu hte mungdan a matu mung, shawng lam ga maga hpe jahten sa sun lu ai, Karai Kasang mung n ra ai. Dai majaw, kaja ai san seng ai amu bungli ni hpe sha galaw sa wa u ga, hkawm myit su wa e. Anu ni a kani sun hpe e n shasen na matu, ma ntsa na hpaw awn ni hpe naw tsun yu le, ma nang tsun jang gaw lu na rai nga ai. Dai ning anu ni, ndai kani sun hta e, bang tawn da gumhpraw wa, grai law masai. Anu ni ndai kani sun hte sha, kanbawng magam bungli shatai na, lusha taw nga re le. Ndai lam hte seng na, lahta na salang ni hpe, gara hku mung n tsun kau nu. Daram akyu n jaw ai ndai nam hpawm lusha rai nga ai kani hpe, anhte KIO ginjaw kaw na, sat shamyit kau na matu, jahkrum da chyalu re, sing jahkrat da chyalu rai nga ai nu. Ga, ama e, dai ning, ndai kani sun awng dang na re ngu na, anu ni gaw bum yi mung n galaw, re re wa ya, kani sun jahten na nga sa nga jang, anu ni hpa tap lusha na nga na wa rai sakun i? N ra ai nu, ndai lam hte seng na hpa n tsang ra, anhte a uhpung hpawng ni kaw na mung, rung shingtau na matu, jin jin rai nga ai. Ma Brang Awng, nang nu tsun ai ga madat nga ndai le, nang nu kasha n re zawn rai nga ndai le taw. Ndat yu nu, moi nang ma hpe naw kaji nga aten hta sharin shaga wa sai. Kani hkum lu, tsa hkum lu, salit hkum lu nga na nu sharin shaga lai wa n re. Ndai lam ni n kaja nga na nu nang moi sharin shaga wa, dai lam hpe ngai tsep kawp lu hkan lai wa sai le nu e. Ke nu, ndai lam gaw ya ma aga madat sa nu. Ndai kani hpe kachyi hkum hkai sa. Shinggyim masha hpe kachyi akyu n jaw ai ndai kani hpe myit hkum dun taw nga. Ga she galaw sa saga. Ke nu, labu ban gasat shamyit masing hte seng na, ma rawt sa sai. Ke nu. E ma yawn, ta anwa ni na kani yi wa yi mu ga, gade tsaw mai. Dai ni gaw manu mana pru na re law, kani ndai. Mana, anhte kani yi kaja ai shaning she hpyen hpung mung pru na da. Grai nan n pyaw sai law. Re ai wa, dai ni anwa ni kani lu dut sha ai wa, sen hpraw ga lahtum shut nan lu ai, lung sen htu htan na grau lu na re anwa ni. Ndai ashawng wa sumtsaw ngu hpa karum hpyi ma, nya ngu nya takai la sha re. Seng Lawt, nang grai tsai, nang htang ai grau asak kaba ai, nye lam hpe nang hpa shang tsun n ra, ndai ga ni, grai ginjang ai she rai nga. Grai ginjang ai? Hpa baw ginjang ai? Ndai kani yi galaw na nan nau li lusha nga nanhte dum nga ai, ya she nang ngai hpe kaning rai na, Chyeju n dum ai ga tsun na nga. Wa, grai kaya jahpa re. Masha ni jam jau ai she, lu sha na gaw n gam galaw sai. Ngai gaw, san seng ai hte lu ai ja gumhpraw hpe sha, sha sa na. Hpa wa da! Nang htura gwi lau ai tsun ai ga hte maren n hkap ai ngai hpe. Wa hpe ngai myit machyi wa sai. Hpa baw myit machyi? Ashau, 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 awa na ashau daram galaw ra ai. Hkum shaga! Nye kani sun hkra gaw, nye hpyen e. Ya ndai labu ban kani matsan hpyen hpung ni, ning rai nna anhte a yi ginra de n shang ya lu na matu wa, hkrum san dum ya rit, kaga de koi yen mat wa u ga, naw hkrum sumtau ya rit law, wa hpe ngai ga sadi jaw nngai. An wa ni ndai kani yi galaw gadoi la ngut ai hpang e lu la ai ja gumhpraw sutgan ni kaw na, nang wa hpe htam shi alu ngai bang na we ai. Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta hpyi nngai, Wa Karai Kasang e. Amen. Tinang kanu kawa, kyin jinghku a kani sun nga nna, anhte ni shangam da lu na n re. Ja gumhpraw jaw ai hpe mung, anhte ni hkyem sa n jaw ai. Mu ai kani sun yawng hpe, gasat kaw na, nat kaw na, hkyen kaw na, baw kaw na, dai wa anhte lit re. Ma, ama ai dai ning, ndai kani sun awng dang na re ngu na, anu ni gaw bungli mung n galaw, re re wa ya, kani sun jahten na nga sa nga jang, anu ni hpa tap lusha na nga na wa rai sagu i? Anhte hpe seng ang ai ginjaw kawmiti kaw na matsun dat ai bungli ni hpe mahkra awng dang hkra, anhte galaw na gaw, anhte lit rai na re. Hey, bro. Hpa myit du taw ba? Na kani yan kasa ni na kani hte, na nu ni na kani sun hkyen kau ya na. Myit du taw nga ai. Myit hta amyu myu nga u she hkam sha law. Hkawbra ngai tsun na. An hkau ni hpyen la shi de gaw, lahta na masin dem na hkra hkan shatup ra. Byin ai wa sa ni nang hpa hkum myit du taw. E law, ya na jaw nang ngai hpe dai hku n-gun jaw ga tsun majaw ngai grai chyeju dum ai. Ndai kani ni gaw shinggyim sha hpe kachyi mi kyu n jaw she re gaw, ya pyi ndai kani a majaw nye sung jaw jan hta hka na ram pyi du mat sai. Dai ram shinggyim sha hpe akyu n jaw, ngai yawng jaw wut kau ga. Lawta kaw e, gumhpraw hkoi shap nna sha galaw da wa, dai ning hka gara hku wa sa na kun? Rai tim, mungdan shangdawt asuya hku nna karum la na nga hpe sha, anu wa ni dai hpe sha she myit mada baw rai sam sai law. KIO ရဲ့ အစိတ်ပိုင်း တိုက်ဖျက်ရေး စီမံကိန်းကို လွန်ခဲ့တဲ့ ဖေဖော်ဝါရီလ 1 ရက်နေ့က စတင်ခဲ့ပါတယ်။ ဆမာ၊ နန်းဖော့ဒေသတစ်ဝိုက်နဲ့ ဆဒုံးဒေသအတွင်းမှာ စတင်လှုပ်ရှားခဲ့ပါတယ်။ မိဘပြည်သူ ဧည့်ပရိသတ်များခင်ဗျာ၊ ဒီနေရာ ကျွန်တော့်အနေနဲ့ KIO ဗဟိုရဲ့ အစိတ်ပိုင်း တိုက်ဖျက်နှိမ်နင်းရေး ရှေ့လုပ်ငန်းစဉ်ကို ရိုးရိုးသားသား ပွင့်ပွင့်လင်းလင်းနဲ့ ပြတ်ပြတ်သားသား တင်ပြချင်ပါတယ်။ အဲ့ဒီစီမံကိန်းဟာ အချိန်အကန့်အသတ် မရှိဘူး။ ကချင်ပြည်နယ်ထဲမှာ ဘိန်းနဲ့ မူးယစ်ဆေးဝါး လုံးဝကင်းစင်ပပျောက်တဲ့အထိ ဆက်လက်လုပ်ဆောင်သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကနေ့ စီမံကိန်း ပထမကာလကို ရပ်နားလိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့ လိုအပ်တဲ့နေရာဒေသတွေမှာ လိုအပ်သလောက် တာဝန်ဆက်လက်ဆောင်ရွက်သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနှစ် ဘိန်းခင်း ဖျက်ဆီးခံရတယ်။ နောင်နှစ် ပြန်စိုက်မယ်လို့ စိတ်ကူးထားတဲ့ လူများရှိရင် ပြင်းပြင်းထန်ထန် အရေးယူခြင်း ခံရပါလိမ့်မယ်။ အရေးယူခံရတယ်ဆိုတာ ခံရသူအတွက် မကောင်းပါဘူး။ KIO ဗဟိုအနေနဲ့လည်း 1964 ခုနှစ်မှာ တစ်ကြိမ်၊ 1990 ခုနှစ်မှာ တစ်ကြိမ် ဘိန်းနဲ့ မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်နှိမ်နင်းရေး စီမံကိန်းများကို ချမှတ်ခဲ့ပါတယ်။ သို့သော် ငြိမ်းချမ်းရေး မရသေးတဲ့ ကာလဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် အောင်မြင်မှု သိပ်မရခဲ့ပါဘူး။ အခု အစိတ်အပိုင်းစီမံကိန်းဟာ နိုင်ငံတော်အစိုးရနဲ့ရော NDA-K နဲ့ပါ ပူးပေါင်းလက်တွဲနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် လုံးဝအမှန်တကယ် အောင်မြင်မှု ရရှိလိမ့်မယ်လို့ တစ်ထစ်ချ ယုံကြည်မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်တော်များ KIO ဗဟိုဟာ ဒေသကွက်ပြီး ဘိန်းနဲ့ မူးယစ်ဆေးဝါး ပပျောက်တာကို မလိုလားပါဘူး။ ကချင်ပြည်နယ်တစ်ခုလုံးမှာ ပပျောက်သွားတာကို လိုလားပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ပြည်နယ် မကြာမီအချိန်အတောအတွင်း Opium Free State ဖြစ်ရပါမယ်။ Brang, na myi man ngai galoi n kam yu ai. Nang galoi hkum sa? Wa, woi sa na matu ma hpe sa shaga she re aw. Nang kachyi mung hkum shang shaga law. Brang, nang chye da na gaw, nanhte awng padang poi pyaw ai ram ngai na myit masin hta pyaw ai shadu ai nanhte. Nanhte kani majan poi awng padang poi de nye kasha shaga sa na n ra, nang mung hkum sa. Sa, ngai hpe daru kachyi mung hkum shadu. Lahta na masing hte maren nga manga kani hpe jahten gaw sharun gaw ya she re. Sa a kani sun ngai sha lawm mat ai n re. Nye nu a kani sun du hkra lawm mat ai re. Dai ni ngai hpa n chye na, nanhte galaw yang, mai byin ai bungli re. Nang gaw nye kasha myi man mung n tau ai, ngai kawa myi man mung nang n tau ai, bai nna mare a myi man mung nang n tau ai. Nang chyawm gaw, na a magam lit hpe, kangka ai hte sadi hkra hte galaw ai. Nang ning kaja lu na, arawng ya mung lu na rai nga le. Ngai hpe dai hku chyi mung hkum tsun. Ngai arawng ya ra na, hpyen la galaw ai n re. Myu re mungdan a matu ngai shakut ai she re. Grai shakawn sai nang hpe, nang ndai zawn e galaw ai majaw, ngai nan nang hpe kumhpa jaw ai. Grai shagrau kumhpa jaw ai. Rai tim, nang nau zet ai, nau kunghpan ai, nau kangka ai majaw, nye kasha hte nang hpe ngai n jaw sha na. Dai sa, na a kani sun hkyen kau yang jaw, na kasha hte ngai hpe n jaw sha na nga ai ga gaw, ngai n yawn ai. Nang zawn ai tingkying myit rawng ai masha hpe, ngai mung katsa n lu taw ai. Hpa rau nang, kaning nga ga shaga ta? Ngai teng mat ai ga shaga re. Hta kaba gaw masha kaba ga shaga u. Nang grai hkoi ai masha re. Nye wa gaw nhtang tsun ai. Nye kana ga n teng hkra ngu nang n yawn ai nga. Nye kana myi man mung n tau ai. Au, hkum galaw! Au, au, hkum gap, nye kana woi hkum gap. Nye, hpyi nyim dau ba dai. Awa, rau hpang hpyi nyim dau ma yu rit le. Ngai hpe hpyi nyet taw mat n ra. Ngai zawn ai hpyen la hpe, ta du hku e. Nang hpang si mu wa de seng na, ngai gaw ngai mara dat ya lu ai rai tim, ya nang, nanhte hpe ngai mara dat ya. Ndai numwa hpe mung, kani namhpan hte seng na, lu la ai numwa re ai ngu na ngai hkap la na. Kai, Atawng, ngai nau wa sa na. Hpan rau, nang hpe tsun ai re wa. Nang hpan tsun ai tu, na nten e yu na tsun law. Nang na nkyet gaw mang nga lit dai. Nang na wa ma dai. Yan jare. Yan jare law. Hpa hkan nang wa ma? Awng, nang la n tu i? Ndai lam hte seng na la du n du n seng ai. Ya ten hta ndai lam ni ngai n mai galaw ai. Ngai n chye na ai, nang hpe sha ngai tsawra ai. Nang a myit n hkrum ai gaw, ngai nang hpe gara hku woi wa lu na? Bai na, nga mung masha n re, amyu hte mungdan a matu magam gun ai hpyen la langai re, nye hte ngai n mai shadang ai, ngai hpe chye na ai, Atawng. Ngai chye sai Awng, nang ngai hpe deng sha n tsawra ai. N rai Atawng, nang hpe ngai grai tsawra ai. Nye a sumsaw alat mung n re ai, rai timung Atawng, an hkawng a lapran a hkinjang grai law ai. Nye shari hpe pyi n lang hkra rai na, nang kaw hkan nang ai re le. Sai taw! Nang shaga nga n na i? Wa mai! A wa hkan nang sai. Grau hkrit di na Awng. Sai taw! Wa rai ngun na i sai taw! Kanu kawa kaya jahtum ai kasha. Sai taw nang la ke taw i? Wa, wa, ngai hpe hkum woi wa. Wa, ngai hpe hkum kau da yaw. Yaw. Hkum saga, nang ku pat dat. Wa wa. E, Lauban wa ye. E, re re, one star re lo. E, ra lam tsun rit, Lauban wa. E, dai rai ni ai hpawt ni, na lamu ga shara yawng shahkan na hku hkyen yaw. E, dai shapoi na, anhte a htingnu kaw yawng ngai jahkrum da sai. E, na sai, na sai. E, atsam shadi mu lu yaw. Grai shadi da ai lu, an hkau ya lang da. Awng da jang, an hkau myit lam yawng du wa na re. E, mai sai, mai sai. Awng da, awng ga. Ya gaw, nang anhte sumru Lauban wa maigan kaw na anhte hpe bungli galaw na matu, ndai hpung mahkai wa sai re ai majaw gaw, hpawt ni na anhkawng ma ni hpe bungli galaw na matu yawng de hkrak galaw da nu. Kanu kawa kahpu kanau, myit hkrum hkra, jahten ya, hpyen kaba. Hpun dinghku kata hta myi prwi hkra, yawn shangun ya, dai ni. Dai ning jaw gaw, manang ni gaw katut naw nga ma le gaw. Hkau hkum man, hkum man. Ora, ngai gaw, nga u ga law, dai shanglawt hpyen la ni mung, tau, kani sun, nampu nampan sun e hkyen hkawm gaw. Ndai hte sau de gaw, hpa n sa ma, ngai gaw naw he la gaw. Shanhte gaw kani la, kani lu n hpe n ra. Ngai gaw hkat bung hte lu gaw, hpa n ra le i? Ya kaw na katut naw malai gaw, zen ra ai masha ngu, paw nu loi lang ai. Ndraw! Rawng teng na i, rawng teng, nanhte hpa na kani ya shaden ai myit lai wa htai, hkam grat ai ri. Hkalo, manang ni, hkum makai maket makat nang re, shaman da lam n nga nang hkrai su wa nga le. Ai, hkalo, nye daw ba bu e du ma law. Hkalo! Hkalo, ngwi. Hkalo! Yu kasha hkawm matsan nga le, tung rawng matsan nga dang, a ga. Hey, nang ne, ning e dan ai n sa yu i? Ngai hkat bung lu dan wa yawng, jawm she jawm lu rum. Mungkan masha ni pyaw taw nga bra. Nang hpa byin taw nga sa jun. Ndai kani majan ngu dai hte, lahtau na du ni ngu, shagrau lam ma shagrau dai dai shi ro. Pyaw le ma ta gaw, ngai mung ndai kani majan hta lawm re la. Hpa le ma ta. Anhte hpyen la ni yawng hpe num la na ahkang jaw dat sai gaw. Aw, ni law, ni na ngai hpe num la na ahkang jaw dat ai le ma shi re gaw. Manya, hpa kun chik ayang. Teng na ni yan za nang hkaw hpe mi hkrum sai ngu. Shi mi hkrum law, nga moi lan daw kani yan na sai gaw. Ya, yu hte mungdan du magam kun na hpyen la langai she re ma. Bai na ndai kani majan hpe awng dang kau lu majaw, grau na mi hkrum mat wa rai nga le manang wa. E, ndai kani majan hta lu wa ai na a kaja dik htum, manu da dik htum kumhpa re. Ngai na a matu grai kabu ya nngai law, manang wa e. Sumrai yu, na mahtang hkra rai sa ma, mare na na sumtsaw jan na matu mahkai lu n re? E, nye sumtsaw jan a kawa mung ngai hpe grai myit machyi na sai. Shi a shiga n na mat ai mung, grai na sai. Shi mung ngai hpe matut mahkai n galaw ai. Nang hkaw n byin mung matsan shen ai rai nga i? Shi mung shi wa hkrit ai majaw hte n rai, kam ga rum yang bai hkrum na rai nga, kai, ngai na dai naw hkyen na yaw. Hei, seng lat! Dai nye hpaw hpai na nang kanang de sa na maw na? Bau, sa byin ai ngu re wa. Nang dai hkum masu ngai hpe, lachyum pru ga hkum shaga. Bau, breng ngu ngai gala mung n na yu ai. Nang dai dut na kani lu na maw n re? Hka hka hka, lwan la bai. Hka hka hka, da da bau jaw. Kaning rai nang ndai, hpa wa labau chye i nang? Na n chyi jaw tawn da ai, labau shang bau kaba wa re lu. Nang manu jahpu n chye majoi me adut sha gaw dam na. Dai hku nga wa ngai hpa nhpaw hkinghkawng jaw. Ndai hte ngai kani grai kut taw ngai masha sat wa wa n dum na ra lu. E, jaw na, jaw na, jaw na. Mu, mu, mu. Nye kasha hpe ngai kaji daw ten hta, nau tsawra shalai kau ai majaw, ngai grai shut kaba shut ni ai. Bai ya shi kanawn manang ni mung mahkra gaw, kani ya hkyi hkrai rai nga lu ai. E le, ndai shara grup yin ni hta e mung, kani yi ni nga ai zawn, kani ya hkyi ni mung law law rai nga ai. Nye kasha mung kani ya byin wa sai. Ngai grai shut ai, grai shut sai. Ndai zawn byin tai wa ai mahkra gaw nye mara she re ai. Tinang a kasha, tinang a kashu ni hpe pyi naw, hkrit ra mat sai prat wa i? Hkau pe ngu ga, hku zan atuya pe nya yu shan byi le, ngai jaw wa ma, lungbum kai le ja ge tawng ngut ra, ja akyu baw ra ngu gaw, awng dang pe, hku zan ga. Hkau ni, nanhte chyawm gaw bungli byin ai le. Ngai gaw, nta gaw, ngai rum na masha n nga ai. Kasha la sha langai sha re ai lu ai mung, kani ya ya hkyi tai mat nna, kam ai mat. Grai jam jau nga law, ngai galaw ngai ba, ngai shakut ngai sha rai ra baw, masa lam she rai mat sai. Tin shapun ai na hpa baw ahkyak bu da. Yo, nang sa o hka, ka, so, simi, simi te hpaw na kani hpaw, tu sun na si taw nga. Ha! Grau da, hkam du, grau. Yu, yu, ba, ba ya jaw hka kau de, langai si rem sa. Ha! Ha! Nye kasha e! Ra gaw rai na, ndai zawn e, sumrai maka daran, n tsam na si taw nga i e, nye majaw rai sa. Ning rai na matsa sumbum kata kaw she si yang e. Na, wa majaw rai sai law, wa majaw rai sai, kaning di da. Hei! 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 Ga myit masin hpe akyang hten hkra galai sha ya. Jan jau jaw ai, matsan shangun ai, Wunpawng myu sha yawng sadi ga. Kanu kawa kahpu kanau myit n hkrum hkra, jahten ya hkyen kaba. Ngun dinghku kata hta hpyi pri hkra, yawn shangun ya, dai ni, ru ging ap re kaba, amyu rawt jat wa na shadang ya, Wunpawng myu yawng a hte, anau ni yawng ya jang rawt malang ga, anau ni yawng ya jang rawt malang ga. Ma, hpa baw sa galaw nga rai? Shat sha ga le, ma. N kam sha sai, wa sha makang. A, dai hku nang rai na law, ma e. Ma shat n sha yang, kan ana byin wa na re lu. Ya nang lahkawng masum ya n ga sai shat n sha ai. Hpa baw byin ai rai ma, hpa baw sha mayu rai, awa sa mari ya na le. Hpa mung n kam sha ai. Ma hpe yu yang hkum hkrai n pyaw zawn rai nga le. Ma hkam n kaja i? Awa hpe tsun dat rit. Hkam n kaja jang mung tsi gawk de sa ga, tsi sa si la ga. Hkam kaja law, ngai hkrai sha asan rai nga mayu na re law. Ma e, awa grai shut sai. Ma myit hta gade ram hkam sha ngu hpe mung awa chye na ya. Ma ndai zawn rai na, krawng hta hkam sha nga ai hpe mu jang, awa grai nan myit n pyaw ai. Wa a majaw, na nu mung htawng hkrat mat wa ai. Bai, na kanau seng lawt mung, kani jahpaw hte lu nna, si mat wa re. Ya, nang bai rai jang mung, nang grai tsawra dik ai na sumtsaw wa hte, nang bai hka ra mat ai, wa grai myit n pyaw nngai law. Ma e, ndai hpa akyu n jaw ai, kani nam hpa malu sha ni hpe, n galaw sana ngu na wa, yaw shatawng shada kau da sai. Brang Awng gaw, ramma she rai timung, manu mana myit su ai ma re. Shi hta kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka chye ai, magrau grang ai myit hte galaw gwi ai myit sat sat ni, myu tsaw mung tsaw ai myit sat sat ni mung shi hta rawng nga ai. Wa grai shut sai, wa grai nan shut sai, ma e. Ma hte hkri Brang Awng hpe awa grai tawngban ai. Hpyi nem tawngban n ra law wa e, Brang Awng mung ma hpe myit machyi na sai. Shi a shiga n na mung, laning mi pyi hpring sai. Dai rai yang gaw, ma e, nang nan le hpyen dap de lung wa nna, awa a malai wa hpyi nem tawngban ya rit. Bai na, nang ma hte hkri Brang Awng hpe awa myit hkrum ai lam mung, nang naw wa tsun dan su. Awa, kaja tsun ai re. Wa kaja tsun ai re law. Hpa de jang nang hkri Brang Awng ni nga ai hpyen dap de lung wa nna, shi a seng ang ai lahta de na salang ni hte du ni hpe jahkrum la na, nang a hkungran boi hte seng na laman naw sa gan hpyi lam. Awa chyawm gaw, nang gaw Brang Awng a kanu hte, nang lahkawng a hkungran boi hte seng nna jahkrum ra ai lam nga ai majaw, naw nga nga na. Awa, dai hku re yang, arai naw wa hkyen sa na yaw. E, hkyen su, hkyen su. lata lat nga, teng sha tsawra ngai kam nga. Asa, asa. Wa. Sung wa na brang nga sha grau da. Htaw rau na mu lu nta htaw kawng na. Oh, chyeju ba sai yaw. Au. Au, kaja i? Kaja, ga hana tu wa la? Nang hpe ngai kaba shiga tsun na ngu na lung wa re le. E le, tsun le. Gai tsun yaw, hpa baw ta? Au, nang ngai hpe matu mahkai mung n galaw. Grai singga mat ai. Nang hpe ngai n singga la. Nang hpe ngai galoi mung dum taw nga ai. Nang wa she an lahkawng hpe myit n hkrum ai gaw, dai majaw ngai nang hpe n matut mahkai re. Au, awa mu na hte n bung sai gaw, myit malai na ya gaw, grai galai shai mat sai. Lai wa sai aten hta, awa, awng hpe tsun shut ai mara ni yawng hpe dat ya na matu, atawng hpe hpyi nem shangun dat ai. N ra gaw e, atawng a kawa ntsa awng chye na ngu chyu lu re, shi n chye na myit n hkawn na tsun shut ai mara re ngu na ngai hkap la. Awng mara dat ya chyu lu re ngu na ngai kam ai. Dai majaw, awng hpe ngai grai tsawra ai. Ya ang hkawng rau lu nga mai sai. Awng, nang kabu i? Ang hkawng hpe hkawng hpe galaw ya na matu, awa gaw mare gaw yawng hkyen lajang taw nga sai. Ha? Hpa baw taw? Hpa baw taw, atawng? Awng, nang hpa baw byin taw nga? Nang hpe yu amyu mi byin taw nga? Nang hkum n pyaw e? Ngai hkum pyaw law, atawng. Atawng, ngai nang hte laning mi shiga n na mat ai laman. Abrang! Rai tim, ya de, nye myit hta hkam sha, myit mada tawn ai lam ni, hkyen tsang sai, an lahkawng mai hkrum tsup ai, labu pa na majaw, n chye sun hkra nye myit ni hkam sha. Grai myit mada le, tsaw nang hpang bai wa ting, shingran tawn ai lam ni, hpang hkrat sai, an lahkawng kadai mung mara nga, labu pa na majaw, nye myit shingran ni hpe bai dawm la. An lahkawng a pyaw san la ai, sumsawng hkrun lam, kanang de mi du dim tsang ga nga ai, rai tim, n hprai, tsaw myit ngang la ai. Nye a shingran myit ni hta mung, rau ru nga lu hkra, tsawra nang hpe chyu sha ngai myit mada lat nga, teng sha tsawra ngai kam nga. Rai tim, ya de, nye myit hta hkam sha, myit mada tawn ai lam ni, hkyen tsang sai, an lahkawng n mai hkrum tsup ai, labu pa na majaw, n chye sun hkra nye lawm la.